Hello friends, brekhe tongpai nrao? Hing khe, ang nrao no phnuh mchu ou aini sister ni nouh, aini aibi song ni nouh, mtui location no tang ting yag. Nrao nai tong di, bo aini uklau ni nouh no. Normal se are pho betha tongthou ou, ma mi khe bo nouh ni ajang side wo Mizoram haphung nuh ou, abo haphung no nrao no phnuh nai, nrao aini loge tong tong di. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Taoh wo chung bo nouh ni bsing yo hahsing ye ajang khaoh ni location no nrao no phnuh nai. Oho. Nouh le paka ong ya, tre bini di khe building tilding rao tang ye tong le tongmai ya. Are pho je taoh wo je tongmo, bo le kunu building paka rao slái kunu kom ya. Nouh wo tang pho tang pai ya khou, kbangma tre samung tong khou. Bo aini tola wo je nuh tongmo taoh wo nrao, abo lama, abo khe Mizoram thanngma lama sei, abo tre keha video wo ang full detail khe sasuhmo tong ou. Nrao nai ya kho khe abo ni link description wo mai nai, aro seh ye thanng ye nailai di. Hing khe bo lama khe mtui yo thanng hing khe, bo lama khe thanng ou nini Mizoram, Mizoram thanng ou, Aizawl thanngnai, tre tre Mizoram ni lo part ro thanngnai. Hing khe abo lama ni ajang bai khe Mizoram, lama ni jang phai khe Tripura. Emne chung nai khe Tripura start wo thanngmo khe tui ching yo, bo, boro ching khe Tripura start ong tha jang khe. Nrao sa khe khathi ni ya, jang side le Mizoram se, are pho abo je nuh tongmo, abo pho Tripura ni sei. Khe ro kunu border rao kroi bo ye, asa jora le tongmai ou. Are pho ha khe, boro ching se, ajang ma jang tha ha, ajang khe Mizoram. Hing khe taoh bo je aini aibi song ni nouh tongmo, bo khe Tripura side. Mane, ron ching jang akhe le jang le wrong side se tha. Chung ha lih si nai. Nrao kha le khathi ni ya, are pho bo se gboi. Nrao no ang taohsa phnuh phi nai Mizoram ni bo je lama tongmo. Ajang side kha wo Mizoram Police tong ou, MRP. MRP full form khe Mizoram Police hing ou. Mizoram Police rao aro wo duty ripai tong ou, gate pho tong ou, aro wo thanng ye phnuh nai. A few moments later. Friends, taoh wo ang main road wo sei, mane Mizoram Tripura border wo hingma sei, bo ron chi se start ong thanng nai Mizoram. Hing khe, abo nai je keha gate nung no de nuhsi ya, abo khe Mizoram border ni, Mizoram ni police rao tong ou. Ma mi khe ajang side khe permission kroi khe ma thanng phi ya. Are pho nrao phai ni khe le bele berai phai mi ou ro. Hing khe chini nouh khe nung no phnuh nai. Chini nouh khe o bo sahka wo. Abo je steh ha khe nuh tongmo abo khe chini nouh. Hing khe ang phaimo khe mtui dei. Ang phaimo khe, bo dei phai mi bo dei. Ang phaimo khe bo dei phai mi, ma mi khe ang abo dei gate dei phai ya, khau phai mi ou, bo dei khe phaikhlai mi. Hing khe, nrao no phnuh tongmo khe, ma nai di, jang side khe Mizoram se haska de lama ni, hing khe jang side khe Tripura. Boro lai thanng nai hing khe, nung keha gate lai thanng nai nang ou, gate do bahchapai tong ou, MRP rao, Mizoram Police rao. Abo gate lai khe, ajang khe Tripura se haska de, Tripura. Bo broi phang je ktor khe keha nuh tongmo, bo khe para ni main charma jasi, bo khe Konpui para, aini para. Hing khe bo ni khe, yakgu wo bangma kaham khe video banai nai, taoh le banai mi ya. Ma mi khe ang sanoi chouh ni baoh ye nouh wo phai mi. Ang bo dei lai thanng nai, brao hing de hing no le si ya. Are pho nrao pho nai tong di. Aro aini buskang no keha police bahcha tong ou. Brao ro phuaing sarui saja, hor bosi bosi ro no sroh no tong ou brao le. Naipai tong di nrao. Taoh cross khe ha ang Mizoram ni border. Abo nai di aini uklau gate. Hing khe, jang khe souhphai ha Tripura. Tripura wo enter khe phi ha ro taoh khe. Bo no ha Mizoram Tripura border le, nrao boro zaga wo berai phai di, nrao no ang request khe ou, akhe bo ye siya ma manoi rao pho nung si nai, Akhe berai di pho ong nai, Mizoram, Tripura border wo berai phi di, nini sisi muhsom ni nouh sei.